Hnub no ces peb zej nam xaus na, peb tab tom mus ua daim xaus. Peb los mus muab yaj ntaj luj tsuj ntswg los luaj ntais tim roob na. No peb tus xib fwb lub npe hu ua Zam Lis. Tus rog plab loj tom no, tus no hu Ntxeev Vuv no. Ob tug no ob tug thawj tub rog ntag, ob tug thawj tub rog. Ces nej sawv daws npaj siab tos ob peb hnub saum no na. Tus no, peb tus xib fwb no nws ua tus li ntsam nyob rau hauv zaj nam no na. Ob tug no peb ob tug yawg loj plab loj, plab loj thiab mas hu ua yawg loj ntag. Nej sawv daws npaj siab tos saib na, tsis ntev tom ntej no mas tawm os. Peb tus thawj coj mus ua tsev lawm, ces ua los ntsib nej li no xwb os. Ib zaug no ces peb mus thaij nam na, ib zaug no nej saib txoj kev no mas, txoj kev no mas, phem, kuj tsis phem thiab mas ib yam li mas deb tag kawg na. Nej saib na, peb mus mas deb tag kawg li, nej tsuas paub tias, nej tsuas pom tias peb ua na zoo zoo saib xwb, tab mas ib yam li mus nce roob nce hav xwb os cov yawg. Peb mus nrhiav, tsis lub roob mas zoo nkauj tag kawg, lub roob zoo nkauj tag kawg, thaij thiaj li zoo saib na. Nej nrog caum thiab saib peb mus seb zoo li cas yom. Ib zaug no peb mus puag pem ib lub roob, ib lub roob hais tias roob Dog Hau no mas. Ib zaug no peb mus txog puag pem ces peb los thaij rau nej na. Zaum no peb tuaj txog ib nta roob los, txoj kev no mas ib yam li nce toj xwb. Ib zaug no peb tuaj txog ntawm no na, txoj kev no mas meb tag kawg. Ib zaug no lawv mus puag tid lawm, lawv puag tid, kuv nyob no thaij, thaij lawv tas ces kuv mam mus na. Peb zaj nam lub npe nam hu hais tias Yaj Ntaj Lum no na. Ntawm no peb tuaj txog lub roob no, tab tom hais tias yuav mus ua si puag nrad no ve. Saib seb lub roob no puas zoo nkauj thiab os. Lub roob no mas kuv saib mas zoo nkauj tag kawg na. Tab mas ib yam li peb tuaj txog lub no peb tsis thaij lub no. Lub no ib yam li kiểu ib yam li nws muaj ib me ntsis ntxhab yom. Lub tiaj puag nrad mas nws kuj tsis ntxhab thiab thiab yom. Tab mas ib yam lub tiaj nrad ib yam li nws ua lub caj qaum rooj ces peb ho los mus nrhiav lwm lub thaij na. Lub no mas tiaj tiaj thiab zoo nkauj tag kev na cov yawg. Ib zaug no peb tuaj txog no. Peb zaj nam ces peb tso rau tshooj YouTube hais tias Ham Khaiv Zas no na. Tab mas kuv tsis paub tias lub npe Nyab Laj hu tias Ham Khaiv Zas xwb. Ib yam li xyov, ib yam li cov, ib yam nej cov phooj ywg ob cag teb chaws yom, ib yam li nej tsis paub ces nej mam li sau ntawv no tuaj nug kuv, kuv mam li ib yam li mus pab chia sẻ los rau nej tau pom. Peb zaj nam no kuj muaj qhov los lom zem thiab muaj qhov tu tu siab thiab na. Rồi nhá. Yog peb no koj twb yuav tsum muaj ntsis sawv sawv ho los doog doog daim thiab mas thiaj li yog ho. Saib yuav ntshav mas mus nqa kiag ib tug mus nqa ntshav no. Ib, tig koj muaj ntsis sawv sawv hauv los thiab. Ib, ib sawv hauv nti nti thiab os. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb. Ib zaug no peb nam tas ces peb los mus tsev na, peb zaj nam xaus. Đi về mà. Hả? Anh á? Anh không đi đâu, anh về. Ua nyob ni mas lau. Neb nrog mus peb puas yog?